Azul, azul d aḥmayan. Ay, ay, ay. Donc, akken i d-nenna, azul fell-awen. Ttraǧuɣ ad d-kecmen ar kulli. Qqaren tfuk lbirra, yeṣɛeb di Lezzayer ad tt-tafeḍ. Nekkni di tizi tella, asmi ara nesgurgur nfeggeḍ. I tḥemmel-aɣ lḥukuma, tekreh kan ma ad nɛeyyeḍ. Tḥemmel-aɣ mačči d kra. Oui. Azul fell-awen akk, azul Makabil, Makabil, azul. Ziyan Malum, azul, azul a Dda Ḥmed Yeqqar, Nuriya Ḥerrac, azul. Arezqi Ayt Ɛidar, azul d aḥmayan Arezqi. Silence Itri, azul Mak. Fi bladi d lmuni. Salut a Dda Ḥmed Yeqqar. Ok, y a pas de souci. Karim Sid Ḥmed Rabaḥ, azul fell-awen ar kulli. Atan, nekkini wellah ma bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwen akkenni, akken i wen-nniɣ, un autre humain, xaṭer llan les êtres humains, llan les autres humains. Bon, les êtres humains ttuɣaḍen mi ara mmten, mais les autres humains, wellah ara wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk ma ḥemmleɣ ad d-hedreɣ fell-asen. Ɛebbas Lmadani, mačči d lmut i yemmut, iruḥ direct à la justice, on est en justice. Ay yettɛedday di ccṛeɛ, xaṭer dinna sɛan winat-nni, sɛan ddeb-nsen dinna. Ara ten-ixellṣen, ad xellṣen i lɛali, lɛali. Axir, zeɛma nuna qqaren axir ad xellṣeɣ i ddunit wala ad xellṣeɣ i laxert. Mais atan finalement, la, ma ixelleṣ i ddunit. Wwet-itt si lqaṭer ɣef yiman-is, idrimen ad s-isserbay Saɛid, u ad as-ad-tesker imir. Iɛac akken yebɣa, izweǧ-asen i warraw-is, yuɣ-asen ixxamen, ččan swan ṛwan. Acu ara xedmeḍ? Wagi, bon, d yiwen, ḥacakum, d-udreɣ. Ilaq ad nehder fell-as, axaṭer ma xedmeḍ cciɛa akk am wagi, que je préfère ad hedreɣ ɣef uqjun, ad qqimeɣ d uqjun, ad qqimeɣ d lɛibad am wigi. Sincèrement, aqjun, mačči aqjun-agi iṛumyen, iqjan i tmurt, ha. Je préfère ad qqimeɣ d widak, xas d axeddaɛ, maɛlic. Xas aqjun axeddaɛ, qebleɣ-t. Pourvu que ttɣimiɣ ara d lɛibad am wigi. Bon, maɛlic. Tura, atan diɣen takit, tteffɣen-d akk lɣaci, ttɛeggiḍen akk xawa xawa, islamiya, Lezzayer islamiya. Nekk ad wen-d-iniɣ kan, ya Leqbayel, mačči, nniɣ-awen-t-id déjà, je ne suis pas contre ad yeɣli le pouvoir avec une union, inat-agi, les autres humains. Maɛlic, kunwi des êtres humains, kunwi des autres humains, mais ur ilaq ara ad tettukellxem. Ḥader anda ken-ttkellixen, c'est tout. Ḥader anda ken-ttkellixen. D aya kan. Bon, pour l'instant, atan tdominim ciṭuḥ. Le début-nni xelɛeɣ, niqal ugadeɣ. Tura atan tdominim cwiya, xas drapeau-agi imaziɣen kan déjà. Atan tettawim-t deg ifassen-nwen, tleḥḥum yes déjà atan, ccɣel, il commence à, amek akken, à accepter, si vous voulez, c'est ça, hein, à accepter. Mais s uḥettem, s lxuf, ugaden ad neǧǧ ar deffir, xaṭer lukan ad qqimen Leqbayel ur ttruḥun ara la marche-agi, ulac d acu ad d-ibin din, rien, personne, hein. Ulac, personne. Ulac, ḥaca la police iǧadarmiyen ad tettwaliḍ daxel lɛaṣima-agi-nsen. Voilà. Donc, kmasin ugaden, tura, aql-aɣ, ça va quand même. C'est un pas, ferḥeɣ mliḥ ma ttwaliɣ akkenni drapeau, laṣel-nneɣ. C'est un pas déjà. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Annect-agi newwi-t-id, c'est normal. Ciṭuḥ s ugad yugaden. Awen-qqaren ur ttruḥut ara, xawa xawa-agi d lekdeb, meɛna je sais que d acu d lmeqsud-nsen. Lmeqsud-nsen, c'est-à-dire, ẓram ad ttukellex tlata iberdan, akka yenna uqbel akk ad yeḍru wannect-agi, nugad diɣen takit ad tettwakelxem ula d kunwi. Donc, atan, ça va, normalement tukim. Nekkni peut-être nettukellex, neɣ imawlan-nneɣ ttukelxen, parce que ur sɛin ara akka les médias ara sen-iheddren, ad ten-issakayen, ad sen-ittlin allen-nsen. Nekkni ahan llan aṭas i d-iheddren, ad truḥeḍ tura, ad tafeḍ aṭas i d-ixeddmen akka les lives, heddren, ssakayen, ama ssakayen lɣaci, voilà, xas ak-t-id-yini, ak-yini a weddi kečč d aqbayli, netta d aɛrab, ur tteddu ara yid-s, ur ttruḥ ara, neɣ acu, mais lmeqsud-is, réellement, c'est que yebɣa ad yeɣli udabu-nni. Nekkni, atan neggumma ad t-nesseɣli. Ara nekkat, ad nekkat depuis 49, neggumma. Tura akkagi ahat, s wannect-agi ahat ad t-nesseɣli, mais ḥadret iman-nwen anda i tɣellim dans un piège nniḍen. Mais cukkteɣ aql-aɣ dans la bonne voie, ad nkemmel akkagi, ad nkemmel. Atan ad d-tban, inat, kif qqaren, après ad d-banen ibawen ɣef lluḥ. Ha, après ibawen ad d-iban ɣef lluḥ, lḥebb ad iruḥ weḥd-s, akerfa ad t-yawi waḍu, akken qqaren, icelman ad ten-yawi waḍu, lḥebb ad d-yeqqim, ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, pourquoi pas. D ayen nessaram ar kuli, bien sûr. Vive Leqbayel, vive la Kabylie. Bon, llan ugaden nniḍen daɣen, takit, yeɛni, izeggiren ciṭuḥ, toujours akken i wen-d-heddreɣ d lxuf, s wacu i d-heddren, parce que xaṭer qqaren-ak win iqqes uzrem, yettagad aseɣwen. Donc, ay atmaten, ma yeqqes-ik uzrem, c'est normal. Ad tagadeḍ aseɣwen. Neɣ ma tṛebbaḍ-d azrem uqelmun, akken i k-yenna winna, yella yiwen iruḥ-d akka i ccetwa s ubernus, ẓer nekkni zik, lejdud-nneɣ akk s ibernusen akk ileḥḥun. Acu t-iɣaḍen imi deg ugris, yekkat ugris, iɣaḍ-it uzrem. Yufa-d azrem meskin yettlakulli, dɣa yenna-as, yenna-as, asemmiḍ am wagi, quand même, ur s-xeddmeɣ ara lxir, yenna-as i uzrem-agi, acu ara s-yexdem, yeddem-it-id, yerra-t ar uqelmun-is. Yerra-t ar uqelmun, ileḥḥu, ixdem lxir. Asmi yeḥma uzrem-nni, yeḥma dayen, ça va, yeḥma daxel uqelmun-nni, bien, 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 yeffeɣ-d, yessufeɣ-d aɛaqiq-is, ixneq aqbayli-nni. Donc, ula di, ula qqar ad yaɣen takit, ad d-terrem azrem ar uqelmun. Ilaq ad tissinem amek ara telḥum, axaṭer, toujours est-il, iwacu, bah, on est une génération, amek ara wen-d-iniɣ, kra n wid ilulen peut-être de 52 alamma 64 ahat, c'est une génération très blessée, très touchée, i yessufrin, ẓriɣ, ulac lxelq akk di ddunit, akk, qeṣṣreɣ avec des Américains, qeṣṣreɣ avec des Français, qeṣṣreɣ avec des Allemands, qeṣṣreɣ, ulac lxelq yettmeslayen trois langues. Nekkni, la génération-nneɣ, nettmeslay akk rebɛa langues, les langues. Xemma ufiɣ, ils servent à rien du tout akk. I wacu-tent? I wacu-tent? Ma ntezzi kan dinna, ndawar dinna. I wacu-yaɣ, nesɛa tameslayt-nneɣ a sidi. Nesɛa taqbaylit, nesɛa tarumit, safi. I wacu-yaɣ akk taɛrabt, i wacu-yaɣ akk, bon, c'est vrai, yelha, mačči ur yelha ara. C'est bien ad tissineḍ akk les langues. Alameɛna ma la langue-iw d tamezwarut d'abord. Am Iṛumyen-agi tura, bah, la plupart ur ssinen ara l'anglais, xeddmeɣ dans des magasins, ussan-agi qwan les touristes, les caissières neɣ le directeur du magasin, ur yeẓri ara amek ara yehder s l'anglais, iḥun Ṛebbi, ttselikeɣ-as akka ciṭuḥ, sawalen-iyi-d, ttuqameɣ akka cwiya, ad yili yiwen yesɛa un problème, la pompe à essence, ay d-siwlen, ad ruḥeɣ as brikuliɣ akka ciṭuḥ s l'anglais, ulac, yerna ifen-aɣ. Ur ɣrin ara trois langues, ifen-aɣ, ur ɣrin ara quatre langues, ifen-aɣ. Ur ttẓallan ara, ifen-aɣ. Ifen-aɣ. Ifen-aɣ di kullec. Ifen-aɣ ama d tout ce qui est éducation, wellah ar ɣ-ifen. Itturebban, ils sont polis, ils sont gentils, sidi, xas akken sɛan l'hypocrisie irkelli, mais netta ad k-id-idhem, d kečč ad t-idehmen, yerna ad k-d-yini pardon. Ad k-izwir ar pardon. Uqbel ad k-id-iwali, ad k-yini bonjour monsieur. Au revoir monsieur. Kul des fois, wway-ara-neɣ ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, twaliḍ aqbayli tezziḍ aqerruy-ik, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, atan Ɛli n At Ɛmer diɣen. Ṣṣbeḥ ɣef Ṛebbi, ṣṣbeḥ, ppu, ayen iɛeddin, ad nessusuf, ad nettuqam. Ya ddin Muḥemmed, ddɣel, iwacu teɣriḍ rebɛa les langues, ǧeɛleɣ bac ad tbeddleḍ, ah. Finalement, ça sert à rien du tout. Wellah ar llan, wellah ar llan, ar d-walin yiwen iɛedda-d s tkeṛṛust lɛali, mmi-s n leḥram am mihin, am wakur am mihin, i deffir-s ihedder, ruḥen-as tin-tt, ur d-qqar ara nekk a sidi. Bla Rebbi ad takerḍ, ad tt-yuker, bla Rebbi, bla Rebbi, bla, tixer-as a sidi, tesɛa takeṛṛust lɛali, umbeɛd. Ma iruḥ ad tt-ittcelliqen, muqel kan cceḥḥin, bla Rebbi ad yeččur d iṣurdiyen deg uxxam. Ixer-as, han yeččur d iṣurdiyen, umbeɛd. Kullec dexxal-ik. Trois langues i teɣriḍ a ddin Rebbi. L'anglais, taɛrabt, taqbaylit, taṛumit, quatre langues akk. Dagi mazal-ik ad tuɣ. Iwacu-tent akk ṣafi les langues-agi? Ah, teɣriḍ-tent bac ad tettuḍ tameslayt-ik. Dɣa ulac aqbayli, la génération, je parle beaucoup plus de ma génération, ulac aqbayli ur nhedder ara taqbaylit, ur d-itteddu ara taṛumit. Donc taṛumit xedmen-aɣ-tt bac akken ad nettu taqbaylit. Après terna-d taɛrabt, diɣ bac ad nettu taqbaylit. Après diɣ rnan-aɣ-d l'anglais. Bac netta, le but-nsen, c'est de nous faire oublier tamaziɣt, taqbaylit-nneɣ. Mačči bac ad neḥfeḍ, ad nhedder. D'ailleurs, ma k-ɣelqen tiwwura, teɣriḍ l'anglais, iwacu-yak si tmurt l'anglais? Iwacu? Acu ara s-texdem? Ma ur sɛiɣ ara passeport, ur sɛiɣ ara lviza, ur sɛiɣ ara iṣurdiyen s usafa, iwacu-yi? Iwacu-yi taṛumit ma yella ur yettaǧǧaḍ ad ffɣeɣ ula d les vacances ar Fransa, arma wwḍeɣ, ḥaca imɣaren umi ttaken les visas de 2 ans. Efk-iten-id i les jeunes, les visas de 2 ans. Mačči imɣaren umi ad d-takeḍ les visas de 2 ans, wid yeffɣen la retraite, ttak-asen les visas de 2 ans. C'est grave. Kullec à l'envers, ddin Rebbi tmurt-in. Kullec à l'envers. À 2 ans, efk-iten-id i uqcic. Mazal-it jeune. Ad iṭṭes ssmana f ukarṭun seddaw tqenṭert, ssiɛqa, ad idragi taqcict, après ad igan f umeṭraḥ, après ad yuɣal zdat lxedma, neɣ ad yaf lxedma, ad yezweǧ, 2 ans, 2 ans, c'est beaucoup, il peut, yezmer ad isellek aqerruy-is. La première année xas ad tt-yesserwet akk, la deuxième année ad tceggeɛ iṣurdiyen s axxam. Ttaken les visas i yemɣaren. Ceggɛen-iyi-d yiwen umɣar, fkan-as-d lviza 2 ans, qrib yemmut dagi. Deg uxxam ssmana, yegguma ad yeffeɣ. Yedda di l'avion déjà, qrib yemmut. Ssmana, ddin Rebbi, yegguma ad yeffeɣ. Uɣaleɣ xeddmeɣ aɣbel, kul dqiqa ad ssiwleɣ, ma ça va. Ah, ça va, ça va. Teffɣeḍ? Ah, ur tteffɣeɣ ara. Iwacu d-truḥeḍ, a ddin Rebbi? Nekk ruḥeɣ-d ad steɛfuɣ. Amek truḥeḍ-d ad testeɛfuḍ? Ad testeɛfuḍ deg uxxam-ik. 2 ans, a ddin Rebbi, melmi s-yeɛǧeb ad d-iruḥ. Lukan d abɛaḍ les jeunes tili ad d-iruḥ, zemreɣ akka ad tɛawen ssmana, abɛaḍ tberkanin, neɣ abɛaḍ, iruḥ. Wellah ar t-id-tessneḍ ma tufiḍ. Ma yessawel-iyi-d kan, neɣ ipwanti-d s tkeṛṛust, d'ailleurs, yiwwas yiwen, yerna ɛad yettwali-d dagi. Yesɛa yiwet tkeṛṛust akken ibɣa ad tt-fkeɣ, niqal d yiwen uqcic n taddart iwumi ad tt-fkeɣ, umbeɛd nruḥ-d ad tt-yawi tugi ad tecɛel, netta d tameddit, iprisi, yuɣal iruḥ, yuɣal, fkiɣ-tt i yiwen. Fkiɣ-tt i yiwen, nniḍen, c'est un jeune, ben, s tkeṛṛust-nni, ixdem aṭas les affaires, ben, cwiya, cwiya, ileḥḥu yes, c'est-à-dire, yuɣal yufa-d lxedma anda yebɛed, yuɣal yettruḥu, voilà, par exemple, c'est bien, mais lukan d amɣar, cwiya, cwiya tura, 2 ans. Amɣar efk-as-d ccher, les vacances, efk-as-d ccher ad iruḥ ad yesɛeddi 15 n yum. Ḥlil, ḥlil. Donc, ad nessali, tura nuɣal, combien de bouteilles que tu consommes, a Dda Ḥmed? Voilà, kečč, c'est sûr d aqbayli, keččini. La question-agi d aqbayli. Ayɣer ay leḥku ɣef lḥaǧa? D acu i d aqbayli? Qu'est-ce que c'est qu'un Kabyle? Un Kabyle d yiwen yettess tlata tebyirin par jour. Ayɣer? Parce que d aya umi yezmer. Mais jamais k-d-yini d aya umi zemreɣ. Mais wuɣur i d-yettawi lbira? Yettawi-tt-id ar yiwen d aqbayli. Aqbayli-nni, yettɣel win i s-yennan tfaqeḍ-iyi belli faqeɣ-ak. Yeẓra belli yiwwas ka s-d-yini winna, acuɣer tlata tebyirin i tettesseḍ? Thegga-d la réponse déjà. Aqbayli ɣer uqbayli, ẓer amek. Xaṭer kečč aql-ak s tḥerci tpuẓiḍ-iyi-d la question, ad k-d-rreɣ s l'histoire. Yiwwas dɣa swaswa. Yewweḍ ɣer tḥanut, ad d-yawi trois bières, yenna-yas, awi-d kan efk-iyi-d tlata tebyirin. Yenna-yas, tiens, dɣa kečč, a Muḥ, je t'ai remarqué, kul ass, tlata tebyirin, tlata tebyirin. Yenna-yas, ami, ayɣer lɣaci ttawin 4, 15, 20, keččini toujours tlata tebyirin, tlata tebyirin, chaque jour. Yenna-yas, a weddi, tlata tebyirin, yenna-yas, yiwet ttesseɣ-tt nekkini, yiwet ttesseɣ-tt i lxaṭer n umeddakel-iw yellan, i lxaṭer n umeddakel-iw yellan i lḥebs, yiwet ttesseɣ-tt i lxaṭer n umeddakel i sɛiɣ diɣ atan di Fransa. Dɣa win yenna-yas, ihi, Allah, très bien, c'est une bonne. Netta, aqcic-agi, Muḥend-agi, d aya umi yezmer, tlata tebyirin, mais yessetḥa, parce que lukan s-yini d aya umi zemreɣ, win ad yettaḍsa, aqbayli ad yettaḍsa fell-as. Ha, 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 ha. Ma ur tezmireḍ ara, ayɣer i tettesseḍ lbira? Ha, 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 ha. Ur ttruḥ ara tesweḍ lbira, ma ur tezmireḍ ara. Ha, ha, ha. Dɣa ur s-yenni ara, d aqbayli. Wa gar-aneɣ, on est comme ça. Maɛlic. Ay yiwwas Muḥend-nni yeḥṣel, yesɛa kan lḥeqq n snat tebyirin. Ah, ya ddin cciṭan. Amek ara s-d-yini winna diɣen takit? Ma as-yini awi-d, efk-iyi-d snat tebyirin, acu ara s-d-yini uqbayli-nni? Ah, ṣafi, yusa-d umeddakel-ik i Fransa. Tewwiḍ-d kra n lwiski, neɣ yella wacu i ɣ-d-yewwi, kac gin, kac Marlboro, kac. Ddin Ṛebbi, ḥṣel iman-is. Yernu ulac anda ad d-yawi nniḍen, ḥaca win i d-yewwi ɣer ad d-yettawi. Tina, ddin cciṭan, amek ara xedmeɣ? Yuɣal yufa-d la solution. Yenna-yas, tiens, ar d ruḥ ad d-awi, yewweḍ. Yenna-yas, awi-d kan snat tebyirin, dɣa yedduqqes-d winna. Snat! Yusa-d umeddakel-ik i Fransa. Wacu taqerɛet n lwiski? Ini-as kan ma yesɛa taqerɛet n lwiski, ini-as, ala, Allah, ma yusa-d umeddakel-iw i Fransa. I ṣafi, yeffeɣ-d umeddakel-ik i lḥebs, ça s'arrose. Ah oui, ṣafi, ad xellṣeɣ diɣ, ad k-xellṣeɣ diɣ, ay aqbayli. Yeffeɣ-d umeddakel-iw i lḥebs, ilaq ad k-xellṣeɣ. Ini-as amek, niqal tettesseḍ tlata tebyirin, yiwet i umeddakel-ik i Fransa teqqareḍ ur d-yusi ara, yiwet i umeddakel-ik yellan i lḥebs teqqareḍ ur d-yeffiɣ ara, amek armi snat ass-agi? Ini-as ad nekk i s-yeṭṭaxren i lbira. Xaṭer yiwet yettess-itt netta, yiwet i umeddakel-is i lḥebs, yiwet i umeddakel-is yellan i Fransa. Ini-as nekk i s-yeṭṭaxren i lbira. Ba, ur as-yini d aya umi zemreɣ. Tu vois? Ayɣer? Axaṭer lukan i s-tenniḍ i uqbayli, lukan s-tessekneḍ lǧib-ik i uqbayli, surtout ma yeqqers, bla Rebbi ar taddart kamel ad ẓren. Ula deg yiḍ ad s-yini i tmeṭṭut-is, ẓriɣ, aḥeqq Rebbi ar Ḥmed Aberkan, ay d-yeḥka Ɛumer n At, ɣef 12 deg yiḍ ad d-isaki tameṭṭut-is. Ad s-yini ay d-yeḥka Ɛumer n At Ɛli, a Ḥmed Aberkan, a lǧib-is yeqqers. Tah ya ddin Rebbi. Wayeḍ ad iruḥ ar yemma-s, ad s-yini, ẓriɣ, ay, acu a mmi? Ḥmed Aberkan, yeḥka-yi-d Saɛid n At Ɛmer, lǧib-is yeqqers. Ay, lqahwa diɣen, ad d-tɛeddiḍ akka, ad qqimen, ad ddumunen, ad ḥebsen akk ddin Rebbi n ddiminu-nni, ad k-id-xezzren akk. Ad s-yeẓra, lǧiban-is akk qqersen. Ṣaleḥ n At Ɛmer i ɣ-d-yennan. Mais c'est pas possible! D lǧib-iw a ddin Rebbi! C'est ma poche! Tura ma d ul-iw i yeqqersen, ahat ma d leɛqel-iw i yeqqersen, hḍer a sidi. Mais d lǧiban-iw, ils sont à moi. Ul-iw ad t-cerkeɣ yid-wen, leɛqel-iw ad t-cerkeɣ yid-wen, parce qu'on vit ensemble. Mais aserwal-iw ur t-cerkeɣ ara yid-k a winnat. Ulamek ay d-tiniḍ efk-iyi-d nnefṣ userwal, kečč ruḥ s nnefṣ userwal. Ulamek ay d-tiniḍ rḍel-iyi-d lǧiban-ik, ur sɛiɣ, ur d-uɣeɣ ara lǧiban. Ur sɛiɣ ara lǧiban, rḍel-iyi-d lǧiban. Mais c'est pas possible. Iqa nweqmet ciṭuḥ, ad nalit cwiya di lgrad. Neɣ nekker d les caporals, neqqim kan d les caporals, neɣ amek? Ila caporal chef. Ila sergent, ila sergent chef, ila adjudant, ila adjudant chef. Ad nettalit cwiya di lgrad. Illa sous-lieutenant, illa lieutenant, illa aspirant, illa capitaine, illa lieutenant-colonel, illa colonel, illa général, illa ansa-t les grades. Dɣa qqim kan d caporal, neɣ amek? Voilà, ad d-nsali ma yella. Aucune réponse. Sofiane Gaston, ur ẓriɣ ara ayen akka. Ulac-ik a Sofiane. Ma ffeɣ, uɣal kcem-d ahat, ur ẓriɣ ara. Ad nruḥ ar Jugurta, Jigu. Ad nruḥ ar Jugurta, ur ẓriɣ ara est-ce que ad d-yali. Saɛid Ayt Yusef, azul fell-ak, pourquoi pas, deg unebdu-agi, hein. Donc, a Jugurta atan ulac. Ansi wagi. Racine Arzoug, réponds-nous aux questions. Acu question-agi d-tpoziḍ a gma? Aql-i. Acu la question, Allah, ma ẓriɣ. Wagi yeqqar tu ressembles à Ɛli Ɣeddiri. Ad wen-d-uɣaleɣ président. Moi, neɣ nekk i yettressemblin ar ɣur-s. Atan ur d-ufiɣ ara le commentaire-ik bac ad k-in-répondiɣ, ur ẓriɣ ara acu. Ah, ma ufiɣ. Arǧu wali, Sofiane Gaston. Allez, akkagi normalement ad d-taliḍ. Justement, ass-agi walaɣ yiwet la photo Ibuṣi-agi. Azul a Dda Ḥma. Azul fell-ak a Sofiane. Walaɣ yiwet la photo Ibuṣi-agi, paraît que d yelli-s n yiwen l'officier de police. Abba, si Dda Ḥma. Wallah ma ẓriɣ, justement, kini, je suis, ulac wi d-yennan. Ah, qqaren d'après Tizi Uzzu, qqaren Tizi Uzzu, enfin, xaṭi d yelli-s n yiwen lqiyada. Eh ben, ça veut pas dire Tizi Uzzu dɣa d taqbaylit. Non, mačči n Tizi Uzzu, mačči n Tizi Uzzu, nekk. Icbeɛ Rebbi, soit c'est une Tlemcenienne, neɣ c'est une Constantinoise. Lmuhim, c'est que son père, c'est quelqu'un n nniḍam. Voilà, justement. D ayenni. Donc, syin i d-tekka tiyita. Voilà, syin akk i d-tekka tiyita, ihi. Voilà, donc la mort-ines, elle est expliquée. Voilà, donc, s teqcict-agi, puisque han fkan-d le portrait-ines, fkan-d la photo-ines, kan nesɛa la justice, tili s nettat ad d-awḍen alamma d, alamma d win i t-yenɣan. S tinna kan, s tinna ad tt-id-awin, ad tt-sbeḥten, voilà, est-ce que son père il est contre, mi tleḥḥu yid-s, neɣ on sait jamais. Ah, tura, ça dépend, tura, est-ce qu'ils vont la laisser parler? Ma yella d yelli-s n baba. Ah, non, la justice. Nniɣ-ak lukan nesɛa la justice, awal zwareɣ-d deg-s. Xaṭer lukan nesɛa la justice, d yelli-s n winnat neɣ d yelli-s n tinnat? Ulac lehdur akk. Non, zeɛma, c'est-à-dire, nettat, elle va pas divulguer l'information. Leɛmer xaṭi, leɛmer ma tḥerseḍ yiwen, ad tḥerseḍ, ad tḥerseḍ, bah, ad d-iniɣ. Il va finir par céder. Parce que ma tḥemmel-it, azul fell-ak. Parce que ma tḥemmel-it, ɣef uzgar-agi n Gaïd Salah. Rǧu kan. Parce que ma tḥemmel-it, ẓriɣ tameṭṭut, ma tḥemmel-it quand même, tḥemmel-it, eh ben, il va divulguer tout. Wala ad tḍegger akk tacekkart-is ar lqaɛ. Parce que akka tura hat, ma yella teɛceq deg-s, ḍeggren-as lḥayat-is. Tura akka. Acu ara nxedem? Kul yiwen, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Aql-aɣ nettwali-ten dagi. Akka, c'est normal. Non, c'est une question de choix, tfehmeḍ-iyi? C'est un choix qui se débrouille, hein. De toute façon, axir ad aɣeɣ taberkant wala ad ẓẓalleɣ. Axir ad aɣeɣ taberkant wala ad aɣeɣ taɛrabt. Alors, quand même, ah non, Juste une question. Amek akka tura azgar-agi n Gaïd Salah, amek akka, yeɛni, acu twalaḍ keččini pour la dixième marche-agi? Wellah, akka k-d-iniɣ, tani yeṭṭef, axaṭer wagi tura, ẓriḍ tamurt-nneɣ anwa tt-isselḥuyen. L'Arabie Saoudite i tt-isselḥuyen. Ah ouais. L'Arabie Saoudite i yesselḥuyen kullec. Yerna icebbeḥ Rebbi, icebbeḥ Rebbi, ccɣel am akken, les Qatariens, ccɣel am akken ttwalasen. Soit ɛawnen-ten, rḍlen-asen-d iṣurdiyen, neɣ ur ẓriɣ ara yella wacu sen-xedmen, neɣ, de toute façon, ccɣel am akken ma yili yiwen yettalas-ak. Ad aliɣ s adrar nekkini, a Ḥma, d amezwar. Ad aliɣ s adrar, ya ma tayi. Awa, mazal ciṭuḥ, arǧu. Arǧu, mazal ciṭuḥ. Ɣer da i sen-ilaqen wigi. Axaṭer tura sḥabi ttuma ruḥen ad wara nekkini. Acu ad xedmeɣ? A Dda Ḥmed, nekkini acu ad k-d-iniɣ, nekkini acu ad k-d-iniɣ. Les Qatariens-agi, les Qatariens-agi, ẓriḍ anwa i yellan deffir-nsen, c'est les Kouninef. Ah, llan akk deg-sen, Ɛebbas Lmadani ur yettekki ara, neɣ yettekki ula d Ɛebbas Lmadani gar-asen, mačči din i yesɛedday lḥayat-is, neɣ? Bouteflika, Bouteflika yesɛa ara les puits de pétrole dinna, neɣ? Sɛan akk, ttekkin akk. Sɛan. Bouteflika d amerkanti. Sɛan, non, sɛan, ṣṣeḥ, sɛan. Mais tella lḥaǧa, l'affaire-agi. Bouteflika, il a vécu, asma, Bouteflika, asmi iruḥ, asmi yella ministre, amek i s-qqaren akken, les affaires étrangères, asmi yeḥbes, iruḥ sani iruḥ, iruḥ ar Qatar, iruḥ ar l'Arabie Saoudite, iɛac dinna pendant, dinna d'ailleurs i yettɛici. Mačči Lmerruk i yeqqim. I l'Arabie Saoudite akk, i Lxaliǧ, din akk i yesɛedda lḥayat-is armi d asmi i t-id-wwin. Ɛni, wala président de la République. D'ailleurs, ini-yi-d yiwet lḥaǧa, yettwaḥettem-d, d aḥettem i t-id-ḥettmen dɣa nutni i tmurt-agi. Alors, c'est-à-dire, ṭṭfen, ma k-yeṭṭef akken yiwen, lkarṭa-nni taneggarut, amek i s-qqaren? Lkarṭa taneggarut, lkarṭa taneggarut. Di lkarṭa. Ajoker. Ajoker. Alors, ṭṭfen ajoker i wigi. Ṭṭfen ajoker. Ajoker, c'est-à-dire, là, tu vas l'utiliser, la dernière solution à s'utiliser. Voilà. Eh ben, nutni ṭṭfen, yella wacu yellan, wagi aɣyul-agi tura yugad, ẓriɣ ara, yugad. Axir ad isakrifyi arraw-is, ad isakrifyi arraw-is, ad isakrifyi tout, pourvu que ad isellek aqerruy-is ar fig. La preuve, ṣṣeḥra, a winna, ṣṣeḥra tuɣal-asen nsen. Ẓer tura ma zenzen ṣṣeḥra, ugaden ad divulgin, din ur neẓra, icebbeḥ Rebbi zenzen-tt nekkini. Bien sûr, mačči icebbeḥ-ik Rebbi, c'est de l'officiel. Awa, icebbeḥ Rebbi zenzen-tt, tura ma d annect-agi d aproblème. Tamurt am Lpari, Lpari zenzen-tt i les Qatariens, kif kif. Tura, Paris ḥercen a weddi. Paris ad k-tezzenz axxam, ur tettaɣeḍ ara lqaɛa. Tettaɣeḍ leḥyuḍ, azekka k-hudden, ruḥ, ruḥ, ur tattuḍ aqeṣṣab. Tu vois, ḥercen. A wigi zemren zenzen ṣṣeḥra, zenzen lqaɛa. Icebbeḥ Rebbi zenzen lqaɛa, zenzen-asen des hectares et des hectares n ṣṣeḥra, ččan iṣurdiyen, tura ḥeṣlen. Xaṭer ma ten-tettwaliḍ, yiwen, aucun étranger ur d-yettqerrib ara anda akka llan, ur ttruḥun les Américains ar dinna, ur ttruḥun Iṛumiyen-agi ar din, ur ttruḥun les Allemands, ur ttruḥun d'ailleurs l'Allemagne tesɛa un projet, un grand projet solaire di ṣṣeḥra, bah, il a été empêché. Par qui? Ur ẓriɣ ara. Nutni ǧeɛlen d Fransa. Bien sûr, tettekki Fransa. Fransa ur tettekki ara i Qatar, ur tettekki ara i l'Arabie Saoudite, tettekki. A Dda Ḥma, ad ak-d-iniɣ lḥaǧa, ma akka d-thedreḍ ɣef ṣṣeḥra, j'ai eu l'occasion, j'ai travaillé au sud. Ẓriɣ, j'ai visité, c'est-à-dire, j'ai travaillé dans le sud, je connais un petit peu le sud. Eh ben, il y a les secteurs-nni akk les pétroliers, il faut voir pour croire. Ẓriɣ acu ad ak-d-iniɣ, c'est les endroits, zeɛma ad ak-iniɣ, les plus sécurisés au monde. Ad truḥeḍ, ẓriɣ ara, ad tawḍeḍ s ayen, ala Rebbi, astaɣfirullah, ya Rebbi, ur tettawḍeḍ ara ar dinna. Ouais. Ah, même anda akken yella ddheb, isem-is tura umkan-nni, anda akken yella ddheb, amek i s-qqaren tura, Anda d Tamnarast, Ṣaleḥ. Tamnarast, iɛreq-iyi umkan-nni. Ddheb i yellan dinna, ba Saɛid Bouteflika, la famille-ines i t-id-ttekksen. La ttɛeddan dinna s les Land Rover, ttawin, ur ẓran anda umi t-ttawin. Voilà. Bon, il y a quelque chose, il y a quelque chose, nniɣ-ak Gaïd Ṣaleḥ-agi, il y a quelque chose, llan, bien sûr, tella terbaɛt i l'armée yid-sen, ɛelmen s wannect-agi, xaṭer ma tceggɛeḍ iǧadarmiyen ad ɛassen ɣef l'Arabie Saoudite, ad neqqen tiɣzal dinna, winna fiha inna. Neɣ ala? Bien sûr, bien sûr, c'est normal. Quand même. Amek akka ad txedmeḍ l'escorte, ad txedmeḍ l'escorte pour des étrangers i ṣṣeḥra, ad truḥen ad ttdirin ɣef teɣzalin. Ah non. Tagi, puisque sɛan sslaḥ. Ad ruḥen ad ttirin ɣef teɣzalin, sɛan sslaḥ. Iwacu-yasen l'escorte? Iwacu ad tqerɛeḍ fell-asen? Ad qerɛen kan sslaḥ-nsen deg uɛyal-nsen iman-nsen. Neɣ ala? Ttruḥun ar dinna, j'ai vu pas mal de photos nekkini, ttruḥun ar dinna, escortés par les 4x4 la gendarmerie. Et voilà, justement. C'est dagi sewhamen. Tura nniɣ-ak ma zenzen ciṭuḥ i ṣṣeḥra-inna, mačči ciṭuḥ, yezmer ad zenzen-tt i wigi. Bien sûr, Marikan tewwi, yella wacu tewwi, donc tessusem. Fransa, yella wacu tewwi, tessusem. Wigi, ahan, awa, yella, akka i k-yenna wagi, l'atout aneggaru, c'est un atout, ouais, la dernière carte, atan, gumman ad s-id-serrḥen, nuna leɛben, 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 ur ẓriɣ, ur ẓriɣ. Nitni ma d-hedreḍ ɣef l'Arabie Saoudite akked Qatar, a Dda Ḥma, l'Arabie Saoudite. Il y a une chose, l'Arabie Saoudite, yuɣal c'est le fief, les têtes-agi, des pays occidentaux. Sera plutôt des pays, que ce soit africain, que ce soit neɣ maghrébin. Ad tafeḍ yiwen am Zine Abidine Ben Ali, yani, yerwel, yerwel ala ɣer l'Amérique du Sud, yerwel ɣer l'Arabie Saoudite. Parce que il y a eu des intérêts entre eux avant. Ccɣel lxir belxir. Asmi yewqeɛ, asmi yerwel, yerwel ar tura, à l'heure actuelle, mazal-it dinna. Allah ak-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi. Tura Bouteflika-agi neɣ wagi, kif kif ar dinna akk ara rren. Ar dinna akk ara ruḥen. Voilà, c'est comme ça. Les Qatariens, les Qatariens, c'est qui qui est derrière les Qatariens? C'est les Colli 9-agi, les Colli 9-agi, zzit-nni, il a si vite, pourquoi ils lui ont fait le coup? Parce que zzit-nni n Elio-nsen, les Qatariens, il y a derrière les Colli 9. Elio-nni, zzit Elio. Nsen, nsen, nsen. Bɣan ad xedmen. Ur yettneḥcam ara, ur yettneḥcam ara wagi. Teẓriḍ belli zzit-agi zik nekni nxeddem la chaîne pour avoir tabidunt n zzit. Tabidunt n zzit, ilaq ad tedduḍ a Serge. Ay d-fken à serre-joint neɣ à cadenas neɣ ẓer akka, ay d-fken à cerceau neɣ irẓwi neɣ l'essentiel ad d-taɣeḍ lḥaǧa ur teḥwaǧeḍ ara. Ma ṣṣaḥ-ik-id, ma ṣṣaḥ-ik-id. Yekkes-asen lḥif. Ad tafeḍ baba-s n Kouninef-agi, baba-s ahat yeṛwa lḥif, ukan mačči d ṛebṛeb, ur yesɛi ara zzit, à la fin, xedmen-as un coup bac, voilà. Ah, baba-s n Kouninef-agi, si zik c'est un milliardaire, a Dda Ḥma, si zik yesɛa iṣurdiyen, wala yiwet la photo-ines akken s yiwen n usigar, yesɛa waḥed 4 lmitrat. Tura, lɛam lmukan i rebḥen. S tmurt-agi rebḥen. Lɛam lmukan, wallah, aburjwa, aburjwa algérien aneggaru, ḥseb yesɛa 15 n sna. C'est tout. C'est les nouveaux riches, a Dda Ḥma. Eh, voilà, d widak. Axaṭer walaɣ ara les riches 62. Le nouveau ordre mondial. La, d lḥaǧa. Tura nitni, Kouninef, yeɛni, y a pas que ça, y a pas que, même Air Algérie, c'est eux qui la détiennent. Ouais. Wa nḥama xs lḥeqq n win yellan meskin dagi di Paris, yebɣa ad iẓur yemma-s, neɣ yebɣa ad iẓur tameṭṭut-is, neɣ yebɣa ad iẓur axxam-nsen, ad d-yaweḍ la période estivale, il va pas payer le billet d'avion moins de 500 à 400 euros. Tout ça, c'est voulu. 400 euros, à 500 euros, dans la période estivale pour 2 heures de temps. Lxawa ttruḥun à l'Amérique latine, ad iwet 17 heures de vol, ad ixelleṣ 150 euros. Tu trouves ça normal ? Alger, Paris, neɣ Paris, Alger, 2 heures de temps, txellṣen 500 euros. Tout ça, c'est eux. Ah, c'est malheureux. Ah, c'est malheureux, tout ça, c'est eux. Ad teqleɛ l'avion, ad tɛawed ad ters, ad txellṣen 500 euros, acu lmakla, acu lḥala, acu l'avion, acu lḥala. Ouais. Et tout ça, c'est, tout ça, c'est Ana tura, Lmerruk, Tunes, acu 50 euros ad truḥeḍ, 50, 100 euros ad truḥeḍ aller-retour, ad tesɛeddiḍ les vacances, ad d-tuɣaleḍ. Lmerruk, 60 euros. 60 euros ad truḥeḍ, ad tesɛeddiḍ les vacances, ad d-tuɣaleḍ. Ayen ur xeddmen ara akka i tmurt-nneɣ. Axaṭer ma yella, imagine-toi. Imagine-toi, sɛeddaɣ les vacances di Lmerruk, aḥeqq Rebbi, xellṣeɣ 300 euros, sɛeddaɣ-t mieux qu'amek i sɛeddayeɣ di Lezzayer. Voilà. I Lezzayer, leɛnaya-k ad terfdeḍ 500 euros, 5 dqayeq kfant, ur swan ara akk iṣurdiyen-nni, wallah ma swan. Atan déjà, nitni, Itunsiyen, i tlan la monnaie. Ouais. C'est malheureux, c'est tout ça. Awdi, awdi, wagi d le changement i nebɣa, smeḥ-iyi a Dda Ḥma, wagi ur bɣin ara. Wagi d le changement i nebɣa ad iḍru. Il y a pas que de la tranquillité, neɣ, fehmeḍ-iyi, c'est un tout, d kullec. Wallah, am ulac, wallah, am ulac le tourisme di tmurt-nneɣ, ma tbeddel lɛeqliya-nneɣ. Parce que il faut importer le tourisme, on doit l'importer. Ilaq ad nefteḥ abrid i les touristes i tmurt-nneɣ bac ad tbeddel ciṭuḥ lɛeqliya-agi. Au lieu ad ttawin iqenduren-agi, ad sen-xeddmen l'escorte neɣ ad ttɛassan fell-asen di ṣṣeḥra, ad ttɛassan ɣef igi ka yesɛan devises, yesɛan le dollar, sɛan, ruḥet-d, ruḥet-d ar Uẓeffun, ruḥet-d ar la côte, l'Algérie kamel, mačči kan deg Uẓeffun, ruḥet-d akk, ur ttagadet ara. A Dda Ḥma, 1200 kilomètres de côte, din Rebbi, des fois twehmeḍ. Sauvage, c'est des plages sauvages. La zemreɣ ad k-iniɣ le monde kamel ad ten-tawi deg unebdu. Et bien sûr, 1200 kilomètres de côte, imagine, en 1999, asmi d-yusa mmi-s n leḥram-nni n Bouteflika, lukan d argaz lɛali d-yusan iḥkem asmi yewweḍ le 160 dollars le baril de pétrole, imagine, lukan d lɛebd, par exemple, un homme, c'est-à-dire sain, yebɣa iḥemmel tamurt, un nationaliste, imagine amek ara tuɣal tmurt-agi kan avec 1000 milliards de dollars dépensés, ur neẓri ara anda iruḥen, ad investi kan di 1200 kilomètres de côte-nni, amek ara tuɣal Lezzayer. C'est tout ça qui fait mal. Wamma les quatre saisons llant. C'est quatre saisons, agad Rebbi. Ad teẓẓuḍ aẓru, ad terreḍ aẓru ɣer daxel n wakal, azekka ur ad tafeḍ sin. Aẓru ad d-imeɣ. Kullec, ulac d acu. Nekkni ur ẓriɣ ara acu. Nekkni, atan tura dagi, tnulfa-d ččina sans pépins, ṭumaṭic ur tesɛi ara zerriɛa, exprès. Bac ulac acu ad teẓẓuḍ, kullec ad t-id-taɣeḍ. Zerriɛa, ad truḥ ad tt-id-taɣeḍ. Kullec. Nekkni ččina-nneɣ, Ad teččeḍ, ad tekkseḍ iɛeqqayen-nni, ad ten-teẓẓuḍ xaṭi, ad ḍeggreɣ la poubelle. Ad ṭumaṭic, kkes zzerriɛa, ẓẓu-tt. Ẓẓu-tt, jmeɛ-itt, ma mačči d lawan. Akka i xeddmen akk dagi, wala. Akk ijerdan-nsen, mi d-tewweḍ akka mars, ad tafeḍ kksen-d akk zerriɛa daxel ibellaren, ssiɛq. Aw, amek i txedmem akk? Ma yuɣ-d un avocat, l'avocat ad ikkes ayen aḥna t-ijmeɛ, ma yuɣ-d pamplemousse kif kif, ma yuɣ-d ččina kif kif. A tura mois de mars-agi ad tafeḍ zerriɛen akk, tteẓẓun akk. Mois de juillet ad tafeḍ kulci yeǧǧuǧeg, ẓriɣ c'est incroyable. Ttaǧǧan akk i zerriɛa. Am Leqbayel zik, même Leqbayel, Leqbayel-nneɣ zik ttaǧǧan akka zik. Ah oui. Ttaǧǧan i zerriɛa, ad ččen tadellaɛt, ad kksen zerriɛa, ad tt-jemɛen. Ad ččen tafeqqust, ad kksen zerriɛa, ad tt-jemɛen. Akka, nekk cfiɣ akka i xeddmen imawlan-iw nekki. Après, mi d-yewweḍ akka mars, ur ttaɣen ara zerriɛa. D'ailleurs, ur nesɛi ara wi yeznuzun zerriɛa. Bac ad d-taɣeḍ zerriɛa, ad truḥeḍ ar Iɛeẓẓugen, ad truḥeḍ ar Tizi Wezzu. Exactement. Alors, nesɛa akk zerriɛa akk uxxam, ma d taxsayt, ama nejmeɛ zerriɛa n texsayt, nejmeɛ kullec. Ad teẓẓun. Nettaɣ-d akka ṭumaṭic, ttneqqil-itt akk, twalaḍ, ad tt-id-taɣeḍ d tamecṭuḥt, ad tt-tneqleḍ, lebṣel diɣ ad t-id-taɣeḍ d amecṭuḥ, ad t-tneqleḍ, tout ça. Mais ur nesɛi ara la quantité. Dagi la ciboulette, ṭumaṭic taɣraɣt, taberkant, tazeggaɣt, tout, ulac, il a le choix. Ẓer acu ak-d-iniɣ a Dda Ḥma, nniɣ-ak-t-id awal, nniɣ-ak-t-id seg-nni, nniɣ-ak j'ai eu l'occasion de connaître le sud algérien. Eh ben, wallahi lɛaḍim, ar il y a des endroits, mačči il y a des endroits, la plupart, zeɛma, 80% neɣ 70% des terres di ṣṣeḥra, ma kini n ṣṣeḥra, c'est vrai di ṣṣeḥra. Mais il y a des endroits, ma ka d-tiniḍ ad teẓẓuḍ aẓru ad d-imɣi. Di Adrar, a Dda Ḥma, ruḥ ɣer Adrar, kcem ɣer ssuq n Adrar, ad tafeḍ taṭumaṭict, wa ḥeqq Muḥemmed Ṛebbi, annect tdellaɛt. Aqerru n cclaḍa. Surtout Adrar-agi, dɣa lukan ad xeddmen ala ṭumaṭic, axaṭer ẓram akk belli ṭumaṭic s wacu tessewway? Tessewway s tziri. Tiziri teǧhed mliḥ di Adrar. D tiziri akk i yessewwayen ṭumaṭic. Tiziri i yessewwayen ṭumaṭic. Donc, teǧhed tziri di Adrar. A lukan xeddmen ala ccɣel-agi, ad ttawin dɣa ṭumaṭic kan. Ad xedmen kan ṭumaṭic. Mbeɛd, ggarent tmura nniḍen teǧhed lbaṭaṭa, am nekni tura qqaren-ak lbaṭaṭa n ṛṛmel, lbaṭaṭa n wasif, izuɣar-nni anda yella wasif akk ad xedmen lbaṭaṭa n wasif. Idurar sɛan les cerises, ad investin akk les cerises, azemmur dɣa atan iban, nekni xaluṭa baluṭa, ulac akk, ulac. Ad k-kksen sya. Ẓriɣ ara akk. Yemma-tneɣ déjà ad tt-rren d bexta, mulac xaṭi. Yemma mačči d bexta, ḥaraq ddin Ṛebbi-nwen a sidi, yemma-k d taqbaylit, c'est tout. Xeṣṣa ṛṛas. Akka. D aya kan ɣef aya. Ttaṭakin, ruḥ ttaṭakin ala annect-agi. Ruḥ xedmen abaraj n Wad Ɛisi, ulac akk wacu ara s-xedmen, merkin-t s taɛrabt. Ayɣer? Ad t-imerki win akken i t-ixedmen. D ahulandi, merki s thulandit, a ddin Ṛebbi-nwen. Vous n'avez rien fait. Merki-t s taɛrabt, iwala-t-id Ṛebbi, iqqur, azekka-nni iqqur niqal. Merki-t s taɛrabt annect-ila. Ayɣer merki abaraj n Wad Ɛisi s taɛrabt? Kečč i t-ixedmen. Mačči kečč i t-ixedmen. Iṣurdiyen déjà mačči n waɛraben. Iṣurdiyen déjà tmurt n Lezzayer, l'Algérie, le pétrole. Acu tmerkiḍ? Anwa t-ixedmen? C'est des Hollandais, neɣ ala? Acu k-yawin keččini ad tmerkiḍ s taɛrabt-nni ɛeddin? D ayen ssneɣ. D ayen ssneɣ. Ur ẓriɣ ara est-ce que t'as eu l'occasion, twalaḍ la vidéo-nni, l'affaire-nni, l'affaire-agi, lbaraj-agi n Taksebt, combien de millions de, zeɛma, d'euros, neɣ ayen, de surfacturation par rapport au barrage-agi n Taksebt. D'ailleurs, ça a fait la une, ils ont été même au Canada, المهم. Il y a eu de toute façon de la surfacturation, ḍarar lmelk deg lbaraj-nni n Taksebt. Yiwet n tikkelt taberkant. Ala dɣa, ay d-kemmleɣ kan, ay d-kemmleɣ kan, a winat, ata, wallahi lɛaḍim, asmeḥ-iyi, ar ččiɣ tiẓurin ilindi, ilindi, ččiɣ tiẓurin, rriɣ iɛeqqayen-nni ɣer le pot-agi, ha-t. Allah ibarek. Ha-t, aha, neǧǧa-tt, mazal-itt di le pot daxel ugaṛaǧ, tettimɣur s leɛqel-is, après ad tt-naqel ɣer, mbeɛd, fiɛla akk muɣ-d. C'est comme ça qu'il faut faire a Leqbayel. Fiḥel ma tuɣeḍ zerriɛa, fiḥel ma tuɣeḍ, fiḥel ma truḥeḍ ɣer Ɛemru Belqis, fiḥel. Wallah. Yerna la Kabylie ur tesɛi ara aman H24. Ih. Ad ttawin aman ar Blida, ar Alger Central, ad dewcen dinna f iman-nsen. Acu ara xedmen? Atan ad d-nessali wigi nniḍen, ara k-qqaren sali-yaɣ-d, sali-yaɣ-d, sali-yaɣ-d. Ṣaḥit ula kunwi. Tanemmirt, akka, à la prochaine, inchallah, a Dda Ḥmed, merci beaucoup. Inchallah. Ṣaḥit ula kunwi. Donc, ṣaḥit, ilaq-asen anef ad hedren, c'est normal, kul yiwen ad d-yini acu yettxemmim. Donc, Saɛid, aha, nessuli-t-id. Abdallah Mesɛudi. Autorisé Abdallah Mesɛudi. Les amis-inu Abdallah. Ad nerǧu Abdallah Mesɛudi. Allez, Abdallah Mesɛudi. Allô. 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 Ulac. Ulac Abdallah Mesɛudi, atan, ulac acu ara xedmeɣ. Nruḥ ar Mumuḥ Musuni.